Hello, brother. Mẹ tuẹre nẹ vbe kẹkẹ, mẹ khian buan nẹ dẹ. Bia, do wa nọ hin inu nọmba nọ. Okay, number 3. Wẹ ladian na, wẹ ladian, mẹ khian sẹ evba nẹ. Wẹ ladian. Princess, come. Awa. Ye mi. Baba, easy. Ye. Emwi ne ọ ya mwẹ mobọ ya rre. Zẹ vbene iye mwẹ tama wẹ, iye mwẹ call mwẹ vbe nọdẹ. Vbe mwẹ call mẹ, ọ ma wa gbe, ọ ma rẹn vbene ọ ya mwẹ ya rre, so make me understand. Iye mwẹ wẹ ne iran die Ẹdo, na wẹ ne I do take wẹ, ne I gbẹn miẹn na gbẹn zan vbe emwa na. Rhunmwuda, ọ si kẹkẹ ne iran na vbe gbẹn zan. I sẹtin ke igue vbe odọ a rrie Ẹdo do a gbẹn zan. Eni iran zẹ nọ na wẹ ne iran die do tota ke wẹ. Ọ vbe vberriọ nọ ra? Iye ọmọ wa gbe, ọ wa ma mwẹ vberriọ ni. Ọ tama mwẹ wẹ ogie ọghomwẹ vbe Ẹdo. Na think wẹ ẹgbẹe ọghe Iyore na na vbe rre avbe gbẹdẹ gbe, a wa vbe kpa vberriọ. Mẹ wẹ for long time vberriọ na na gbẹn zan mẹ rrọọ. Ọ ma wa tama mwẹ vberriọ. You no understand, brother. Wọ yan wa, abi, space nọ ya na ye. U khian sẹtin vbe understand. Owa na nian ne imẹ ye na na, ma vbe ọse mwẹ, ọ gba pay ye ugha kpa. Ma eva gba squad ye ugha kpa. So, mẹ khian sẹtin kue ne uwẹ do vbe gu ima vbe ya rre nene ugha ni vberriọ. Because ọse mwẹ ni mẹ ma vbe trust ẹre vberriọ. Ọnii wa the things mẹ mu ora. Hai. Vbe imẹ khian na na, eh? Iye mwẹ call wẹ vbe nodẹ, wa tama ẹre na wẹ space ẹre ọ nian gha ye. Ọ ma, ma fian ma, e hope rọ. E hope rọ, ọse ọkpa, ọse mwẹ na, uwian. Wẹ a la ọ, ọ ye ne ọ rre ẹvbo ebo. Uwian wa ye ta wa, rhọkpa rrọọ. Ya bu ẹre ne I ya rinmwian. And evba sẹ evba, eke ne uwian ni vbe ye, ọ wa sikẹ eke ne uwẹ a na ya gbẹn zan mẹ, a ghi la imọto vbọ. A ya rinmwian, ọ miẹn na ku erha do a rre evba. So that wẹ a, ọ ku erha do a rre evba ni gbọna, free movement everywhere. Ọ wẹ khian mwẹ. Edian na nọ wẹ te dey free vberriọ. Wẹ sẹ, brother. Afianma rrọọ. Wẹ sẹ. Okay, rrọọ. Ah, wa ka tama mwẹ sẹ na, ne u na ka gbe mwẹ yo gbe mwẹ rre, u te gu mwẹ ikua dede. Ah. Wẹ je ke buriọ mwẹ o, ẹ sẹ. Come. Brother, wẹ sẹ. Yeah, yeah. Then you sa mẹ ni wọ ghẹ, okhian na bu gbe ne ya de si. Afianma rrọọ, u wa na mwẹ vberriọ ye, de ma wẹ ke wa na sa. Mister, Mister. Ẹfẹdọfia. Mister PPP. Afẹdọladi o. Uke ẹgbẹrun ye odọ malẹ rre. Ne kere, my brother. Na wa o. Ẹfe. Ọna ne uwẹ na wa mu tuẹre nẹ, ye yo khian ma. I ya ma. Ọ ma, but emwi wa rrọọ ne ọ ya mwẹ ya rre. Ne okaro nọ rrọọ, wẹ wẹ kugba kẹghẹ, ẹ ya khama wẹ, wẹ vbene owa wẹ rre. Okay. I na wẹ, u ke kodo ọ rre rhunmwuda, I ghi moto nọ rhie wẹ, ne kherhe, u ka tie mwẹ nẹ, u viẹ de iro wa, de iro wa. Vbene u rre ban ma miẹn mwẹ owa na, wa u do a za mu ẹn fo wẹ, Vincent, wa ye, wa ye, u ma igho imoto lọghọ. Eh, a vberriọ. Ẹ, ọmọ ma. Emwi ne ọ wa de important ọ ya mwẹ gualọ wẹ khian. Ẹ, ọ si ẹe. And sẹ ya, I vbe rẹn wẹ ẹ na wa do zọla nọkhua, ne uwa ya relax vbe owa. I na wẹ mwẹ ma miẹn wẹ vbe owa. Ọ ya mwẹ rre. Sokpan a vbe yọ ni muẹn vberriọ, a dọghe. Okay. Nene emwi ne u do miẹn mwẹ ba. Ọ gia tama ne u lele mwẹ a rrie ekeri rrie na na tota ta. Ẹ o, iya, uwu gbe ma rre wa, gia rrie owa na tota. Ẹ, kpa vbe owa rre nẹ. Imẹ ma ye eke mẹ rrie na rre nẹ, mẹ kan owa ni ma i kan mẹ. Ọ wẹ tama na lele mwẹ na tota ta. Dene ẹmwẹ kpọlọ kherhe. Mẹ gu mẹ guan. Ẹ, ọ ma. Ẹ, ovbi ọtẹn mwẹ ọkpa ne okhuo. Ẹ, ọ rrie Ẹdo, ọ khian do gbẹn zan. Ẹ, wẹ wẹ kene imẹ ye nian, mẹ ọ wa obi mẹ for now. Yeah. Ma vbe ọse mwẹ ọ gba squat kugbe. Ehe, and ọse mwẹ ni ma mobọ vbe trust ẹ vberriọ vbe egbe okhuo. Mẹ do a rrie iwinna legbe ukeri na, ọ zẹ nẹ ba nia, sẹ ọtẹn mwẹ ne okhuo ọkpa, orhiọn mwẹ sẹ otọ vbe odọ. I na do ho ẹre na wẹ owu wa, wa vbe Vincent, ẹ vbe owa vbe owa rre vbọ. Busy all the time. Evba ni, ọ wa gu mwẹ wa rre evba ni banna, ọ wa de si. I na do zẹ vbe iro na wẹ, ne I do ka miẹn ruẹ nẹ, ne I miẹn na rhie ẹre do vbe aro wẹ. Ẹ wa wẹ ne ọ do rre evba ni ọkpa. Ọ gha kọ ghi mẹ a ye eke ne ọ na ya gbẹn zan mẹ na, egbe mwẹ rrọọ. I vbe gho, iran ru vbe zẹ ye vbe Ẹdo. But kọ wu wẹ ne I wa kpa, owa ọ ya ye eke ne ọ na gbẹn zan. Evba wa ro kugbe. Ah, u vbe wo na gbe wẹ fe. Ọ na wẹ vbe zighi moto ke owa deba. That wẹ wa tie mẹ phone wẹ kha mẹ ra, vbene uwẹ wa deba, u wa rhie ẹre lele egbe. Ọnii rhie ma uko yọ. Iya, owa ne ọ tie mẹ ne ọ rre ẹvbo obọ ne ọ rre evba ne ima ye ni. Wẹ ma bẹghe ẹtọ ẹtẹgbẹ. Ẹ ta gualọ emwa na a viọ yọ. Vbene u ta na, I te wọ lọghọ. Wa gua sẹ, I mu ẹn vberriọ, wa wa ko yọ vberriọ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ẹdẹ wẹ avbe rhie na, wa vbe zighi moto vbe a dee. A ma rre nẹ, vbene u guẹn yọ vbe erha nia, ọ ma. Wẹ kẹ ikpa ra. Wẹ gualọ vbe kherhe mẹ ne I ya la moto. Kherhe ne ọ gu mwẹ wa ya sẹ emwa. Wẹ ye vbe police, iran do gu ọmwa a rhie igho nian. Wa vbe gu iran rre station vbe rhie igho nian. Ọ wẹ vbe rhie ye. Igho rhọkpa i gu mwẹ wa nian, unless u wa lele mwẹ. Ọnii a wa ya lele iran wa la ẹkẹkẹ, ọ ma. Imẹ vbe